Ta trata Museo Arkeológiko, ta bèrdat e tin un par di tempu kaba ku e ta será. Nos tin ku menshoná despues ku tabata tin e kambio di ministernan di kultura, dus den e gobièrnu promé, tur kos a para, dus no tabata tin mas moveshon, tabata tin un problema tambe ku lokual ta e airco. Esei tabata e problema prinsipal ku a pone ora nan ku mester a sera e museum. Entretanto a traha riba esaki, dus a bini ku un, un un parti di un solushon pa e parti akinan, pero huntu kuné tin problemanan e ora di e parti di mantenshon ku ta kai atras i e ora ta pone ku nan no por habié. Dus tin hopi petishon desde skolnan, pero tambe desde instansia di turistanan ku tambe kier bin, pasobra e ta un museo, ban pone esei akinan, úniko den Karibe. Ta un museo ku nos a logra habri na pais Aruba ku fondonan europeo. I mas ku klaro e tabata tristo dor ku e mesun representashon europeo a bin i ta wak e orenan ku e museum ta será. Mester bisa ku asina ku nos a yega nos a tuma nota di kiko ta pasando, dus e deskontento, pero tambe nos a bishitá museum pa mira kon e situashon por lo general ta, kiko tur a wòrdu hasi, kiko falta. Mester bisa ku mester pone un hende na kabes di museum, esei ta lokual ku falta, esei ta lokual ku nan tambe ta pidi. Ta boga p'e e trahadónan. Pa un di motibunan aki nos ta trahando riba esei tambe pa hay un hende adekuá pa por manehá e instituto aki. Pero banda di esei tambe nos a logra haya fondonan tambe disponibel di lokual ta bira fondonan di turismo pa asina por haya traha riba e parti des di e mantenshon i tur e otro kosnan ku tin mester. Einan, des e fondonan nos a aloká nan kaba, nos ta buskando hende pa por liderá e parti akinan i huntu ku tambe Monumentenfonds nos ta buskando e orinan pa yega na solushonnan konkreto. Klaramente nos lo tabata kier tabata tin deseo pa dia di museo, dia 18 di mei, pa nos tabata asina leu, pero ya, e tempu no a duna pa nos ta einan. Pero si ta asina kinan, E ta un nesesidat grandi pa e museo aki, ku manera mi a menshoná, úniko den Karibe, manera ku esaki ta. E ta un hoya ku nos no por laga bai pèrdí i p'esei nos ta trahando pa por yega na solushon duradero pa asina e museum aki por ta habrí pa pueblo en general i turismo tambe por haya disfrutá di lokual ta nos herensia. Minister, pero nan no a risibí e plaka aki kaba den pasado? Wèl, mester bisa den pasado nan a pone fondonan disponibel, pero e fondonan no a yega. Dus e parti di e desishon ku mester a wòrdu tumá finalmente, e desishonnan ei no a wòrdu tumá mas. Anto e ora einan mas ku klaro, sin desishon e plaka no ta yega su destino i e ora einan sin un hende tambe pa por ehekut'é adekuadamente, E ya, nada a tuma lugá. Dus te ora ku a kambia e orenan di gobièrnu, e ora nos a bai atendé ku esei i nos ta atendiendo ku e asuntu akinan.